Atu cu Microsoft Word in ca kan ṭialmi chungah hmanthlak khumh ning tlawmpal hrinhfiannak kan rak tuah lai. Mah hihi internet Wikipedia chungin copy paste ka tuahmi si i Laitlang kong Mirang holh in an ṭialmi si. Ka chungah hmanthlak khumh kan i zuam lai i hmanthlak khumh kan duh si ahcun hmasa bik ah insert timi ah khan kan va kal a hau. Mah insert kha kan hmeh hnu ah khin picture timi hi kan hmuh lai. Mah picture kha kan hoi hmeh si ahcun window thar a rak chuak lai. Keimah cu Microsoft Word nih automatic in pictures timi folder chungah khan a ka kalpi i hika chungah hmanthlak khumh ka duhmi pawl a pali tein um ca. Natein hmanthlak khumh nan duhmi hi hika pictures chungah um loin kaa dang ah a um. Tahchunhnak ah drive C ah a um ti si ahcun a umnak hmun drive C ah khan nan va kal lai i mah chungah khan khumh nan duhmi hmanthlak kha nan va kawl a hau te lai. Tahchunhnak ah USB te pawl zeite pawl chungah khan nan save si ahcun mah USB kha nan but hnu ah khan mah USB i umnak lei khan nan kal lai. Mah chungah khan nan duhmi hmanthlak kha nan kawl te lai. Natein keimah cu hika hin a um cia si caah mah hihi kaa chungah hin pakhat hnu pakhat khumh kan i zuam lai i tahchunhnak ah keimah cu mah hihi khumh hmasa ka duh. Asiahcun khumh nan duhmi hmanthlak kha nan click lai i mah nan click hnu ah khan insert timi kha nan hmeh si ahcun automatic in ca kan ṭialmi chungah a lang. Mah hi a langmi hi a cunglei ah a rak lang. Zeitiah ti si ahcun Chin State timi ah hin ka mouse mah hi bar te ka chiah. Tahchunhnak ah hika kingdom kingdom hlan ah khan mouse kha khoi chiah ahcun insert khoi ti ṭham si ahcun kingdom hlan ah rak chuak hmanthlak hi mah ti duhmi cu mouse na chiah nak a hmun ah khan hmanthlak kha a rak chuak lai ti duhnak si. Tu cu a cungah khan kan chiah ṭhan lai i cunglei ah kan kal ṭhan lai. Mah hi kan chiah hnu ah hin a poimi pakhat cu a chelchel ahcun hmanthlak pawl hi a size mu a hmet le a ngan a khat tawn lo. Mah caah cun a chelchel ah kanmah nih a hmet le a ngan kha thlen piak a hau. I a hmet le ngan thlen duh ahcun hika Microsoft Word nih automatic in a kam a kam lei te ah automatic in a kan chiah piak ti pawl um. Kehlei a cunglei a lai, tanglei, cunglei, a tanglei, orhlei, a cunglei, a lai, a tanglei a um i mah hihi tahchunhnak ah a zapi te hmetsak, ngansak silole a zapi te a hmet a ngan kha thlen nan duh, a tunglei, a pheilei a zapi te kha automatic tein thleng seh. Mah hi ning te hin a pung a hmanthlak kha um zau in a hmet le a ngan zong a hmet le ngan lawng kha thleng seh ti nan duh si ahcun mah hihi nan hmeh lai i nan mouse kha nan duhnak lei khan nan kalsak lai. Hme deuh, ngan deuh, ngan sak deuh nan duh si ahcun ngan sak deuh si ahcun a pungsan a thleng lo. Natein atu nai nakin a hme deuh. Natein a tunglei lawng kha hme seh hmetsak nan duh si ahcun mah hihi hman khawh a si. Silole hika lei hin hman khawh a si ṭhiamṭhiam. A phei lei lawng kha hmetsak nan duh si ahcun mah hihin hman khawh a si. Silole hman khawh a si. Cunin mah hmanthlak hi mersak nan duh si ahcun hi a hringmi te hi a hringmi te chungah nan mouse kha nan chiah lai i mah kha hmet buin kehlei ah mersak nan duh si ahcun nan mouse kha kehlei te nan thial lai. Orhlei mersak nan duh si ahcun orhlei ah sak lai. Sikaw atu cu kan hmanthlak hi a ngan tuk i tlawmpal kan hmetsak deuh lai i a si kho ahcun keimah cu hika hin chiah ka duh i mah hi zeitin ah kan chiah lai timi tlawmpal ah hrilhfiahnak kan rak tuah lai i a hmasa bik ahcun mah hmanthlak kan ṭheh hnu ah hin format timi hi a rak chuak lai. Mah format a tang ah hin Microsoft Word nih a kan chiahpiakmi hmanthlak a style ning phunphun thlen khawh a si. Nan duhmi paoh kha thim khawh a si. Nan duhmi paoh kha thim khawh a si i ka Microsoft Word nih automatic in kan tuah ciami lawngte Mah zeihmanh tuah hau ti loin automatic in thim khawh si. Mah lawng si loin hika hin picture shape, picture border, picture effects timi pawl zong hi a um. Tahchunhnak ah picture shape hi mah phun kan duh ti si ahcun mah kan thim si ahcun automatic in tunai kan thimmi a pungsan he a khat tein a rak chuah. Tahchunhnak ah hi phun kan duh kan ti si ahcun mah phun a chuak. Mah cu nih picture border an ti i picture boundary Laiholh cun ka theih ve lo. Mah boundary a khala thlen ning cunin a pungsan thlen ning te pawl zong a um. I tahchunhnak ah mah hi a hrik kan duh ti si ahcun a hrik kha kan thim ahcun hika a hrik hi nan hmuh lai. Mah a hrik hi a boundary hi a hme tuk ngansak deuh kan duh na ti si ahcun mah hika hin thim khawh a si. Natein a tam deuh cu hika hin automatic an chiah ciami um i hika hin duhmi thim hi a fawi deuh, rianrang zong si deuh. Cun hika hin picture effects timi zong um i hika a cunglei ummi he aa khat pah natein mah hihi cu anmah Microsoft Word nih phundang tein automatic tein an tuahpiakmi si i hika lei hi cu anmah hika chung hi hika chung ummi tlawmpal kha Microsoft Word nih thim zau in hika hin an chiah a si. Mah hika hin shadow te pawl zong hi tu paoh in thim khawh a si. Reflection te pawl zong tu paoh thim khawh a si. Soft edges hna a phun tampi thim ding a um. Atu cu mah hihi mah hi te hi aa dawh te mah hi te hi aa dawh i natein a poimi cu kan hmanthlak hi hika hin a um lo. Keimah ka duh cu hika hin um sak zau in tadinca te pawl an chuah bang khan hika hin ca lak kar ah hmanthlak hi um sak ka duh i tahchunhnak ah ka hmanthlak hi hika hin khoi ṭhial si zong ahcun a lai tungah a rak chuak. Okay, mah hihi remh khawh a si. Mah hi remh ding ahcun text wrapping timi hi a um. Mah text wrapping timi hi kan hmeh si ahcun a tangah hin a phunphun thim khawh a si. Inline with text, square a phunphun a um. Tahchunhnak ah behind text kan ti si ahcun ca kan ṭialmi hnu ah mah hi hmanthlak hi a um lai. In front of text ti si ahcun ca kan ṭialmi hmai ah hin a um. A phunphun um i nan tuah pah ahhin test chut khawh a si i keimah ka hman tawnmi cu type timi hi a si. Mah type timi hi kan hei hmeh a si ahcun ca lakar ah a chuak. Sikaw nan hmanthlak hi nan duhnak paoh ah ṭhial khawh a si cang. Hika hin kan duh na ti si ahcun hika hin kan ṭhial lai i ca lakar ah a rak chuak lai. Hika hin kan duh ti si ahcun hika hin ṭhial si ahcun tadinca te pawl magazine te pawl an chuah phun pungsan tlawmpal a lam pah cang. Tu cu hika hin kan chiah lai i kan duh a tla. Tahchunhnak ah mah hi design hi kan uar lo i a dang thlen kan duh ti si ahcun a ngah mah thlen khawh si ṭhiamṭhiam. Pungsan kan duh i tlawmpal te mersak ka duh kan ti si ahcun mersak khawh a si. Mersak khawh a si. Microsoft Word nih automatic tein a kan tuah piak cang a si i zeihmanh rian har tuah a hau ti lo. Dawh te zong in chuak kho. Sikaw atu ngai i kan thim i kan thim rih lai i hmanthlak a dang pawl zong ka rak khumh lai. I hmanthlak a dang hmanthlak pawl kan khuh dih kan khuh kan ṭheh tik zongah hin atu kan tuah ning phun hi si ko i zeihmanh chim a hau ti lo tiah ka ruah ko i a dang pawl zong hi kan rak ṭheh lai i mah kan ṭheh hnu hin a design tu hi cu nan duh ning in thlen khawh a si. Tahchunhnak ah hika hin hoi um sehlaw tlawmpal te ka tining in hoi mer seh ti a dawh deuh lai ti si ahcun mah nan duh ning in tuah khawh a si. Siko pakhat kan rak khumh ṭhan lai i picture Pakok hi sisehlaw pakok click lai insert kan hmeh si ahcun a ngan tuk. Hmanthlak hi a ngan tuk. I hmanthlak a size hi tlawmpal kan hoi sak lai i a poimi cu hika hi hihi a lo lo. Mah hi a lo ding si ahcun atu nai i kan hmanmi text wrapping timi ah kan va kal ṭhan lai i mah hika cun nan duhmi paoh thim khawh a si. Nain keimah cu type timi ka thim tawn i mah type timi ka thim i a thleng timi automatic in hmuh lai. Mah cun keimah ka duhmi cu hika hin um seh ti ka duh. Cun kai seh ti ka duh. Cang i a design hi zei phun design dah a design te siseh law kha kan cu a nai deuh hika hin thiam ka duh. Cun thial lai i okay cu a sa cang. Cu a sa cang. Hika hin pakhat kan copy lai. Search picture tu cu Chin miphun siseh law mah hi zong hi a ngan tuk hoi i a met le a ngan kha kan thleng hau i met le tluk i siseh. Okay, mah cun text wrapping type timi kan hmet ṭhan si ahcun kan chuah i ummi cu a za kan ti si ahcun design thim ding lawng tak. Mah hi te hi a dawh. Kan duh kan chiah si ahcun okay. Pungsan te cu a chuak pah cang i hika hin chokhlei khop lai i chokhlei kha kan rel lai i insert cun chokhlei a ngan tuk cun met le ngan kha kan thlen hau i kan thlen lai i text wrapping ah kan vai kal ṭhan lai i type timi kha kan hmeh ṭhan lai. Mah si ahcun chuak tlawmpal te si ko ka seh. Te a design hi phundang kan lak lai i mah maw si lo le mah maw a design tu cu nan duhmi paoh thim khawh a si. Ca chungah kan khumhmi pawl he kan hauh si ahcun aa daw thek ngai. Kha si i nan i fian ko lai tiah ruahchannak kan ngei. Kan i lawm.